tau. Tandanmo te kasalle barenne makalima'mu kalando kawadi lolong darra tama te tananan pasa' dipamanda' buntu rengnge'na. Tama te tammuan dipabintin tana saririn. Tasiparapa pamasola nasang tasita'tan pangga mairi'. Angku bendan pala metamba to turun tama te tananan pasa' tedong ma'bulu aluk tammuan karambau ma'songgo bisara. La umbille beluak ada'na panda dibolong ilan rante kalua', la ussilabannang sangka' passalinanna rambu solo' ilan tandung kalonaran. Wee, nene' Pendong e! Tonna randangkomi matua induk nadete' banu' karurungan migume' lo lendong dao tangngana sondong membaliang masapi dao tananan samba. Belanna mangimpulu pampang saki marenang ilan batang dikalemi mangempa baliarrammu ma'posanga-sanga ilan tondon to batangmi. Langngan disondongmi taruk pulawanmi limbong diong ballaran nampa'. Ussapu boko' tang boringanna aparang kayu-kayu urrande ara' bulawanna rebongan didi. Kumua la dilando lalanangkomi pedampi to tiang lako randanna langi', la dilangka pa'taunanni tamba' to lakang lako lelean uran. Patengkami bate lentekna anakmi tampa gayang, pakirimbami pessoe rara'na bongsumi kondo tarapang, undaka' pedampi to tiang lako randanna langi' untuntun tamba' to lakang lako lelean uran. Pamadoka'mokomi kamu nene' Pendong, la ditoean pedampi to tiang, la ditetangan tamba' to lakang. Dilando lalannimi rara makamban la lili'na padang di Sa'dan. Apa domai? Batu Kianak. Didangka pa'taunanni buku tang siaderan dao mai Batu Kianak, langngan disondongmi limbong diong ballaran nampa', endek dipalanta'mi tasik umbone-bone diong rantean tuyu. Apa belanna noka'mokomi kamu nene' Pendong ditoe assuru' mellao langi' ditatetangan passara'kasan turun dibentoen. Belanna iamo mipa'budai la kumpang rokko rampe matampu', iamo mikailui la kakumbaya karambau rokko kabotoan kulla' umpentionganni tombi-tombi bombo umpellalundunni lamba to ma'puayo-ayo. Apa belanna sikasiri' datupa matanna allo ilan padang di Sa'dan, sikatumpak ampu lembangpa batunna kulla' dao padang di Batu Kianak, kumombongmi tengko situru' anakmi dadian bongsumi kianakan, kumua, Tapaturu-turu to mamma'pi nene' Pendong dao tangngana sondong, taparo're to matindoi dao tananan samba natingara sengo papa naia rokko'na rinding, napolo bintanna sali nataranakki balla-ballassu, midigente' to makula' dato' baranak to kumombongta. Sulemi anakmi tampa gayang dio mai randanna langi', tu mitimi pa'gulinganna bongsumi kondo tarapang dio mai lelean uran, langngan sondong limbong diong ballaran nampa' endek dipalanta' tasik umbone-bone diong rantean tuyu. Dirandeammokomi ara' bulawanna repongan didi, disapuammokomi boko' tang boringanna aparang kayu-kayu. Mekutana londongmi to dipoindo'na dipoambe'na rara makamban dao mai Batu Piak, meosik meko tintiang kala'mi. To dipoindo'na to dipoambe'na rara makamban inde padang di Sa'dang kumua, O Pia, sundi kalena inde nene' Pendong, umbamora patira sangka'? La mipobayu sielle'na inde indo' to mendadiammi, la mipododo sangkalamma'na inde dodo to kumombongmi. Mebalimi massola nasang anak nadadian bongsu nakianakan sola taruk bulaanna lolo sumanikna kumua, La kendekki' langngan kalandona sangka', la tumengkaki' langngan layukna dandan palelean. La lendu'ki' tama rante kalua', la tiladungki' tama tandung kalonaran. Nalambi'mi pole te ma'allo totemo lan te kulla' to marassan allo tarande lulangngan. Dipalendu'mi mintu' tedong maelo tanda tama rante kalua'. Dipatiladungmi karambau tangia palisunna tama tandung kalonaran. Tongkonmi batu rupanna, tiumba pantarisanna balian. napori basse kasalle allo angina diposondana tunuan tau. Kumua denno upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Na iate tedong balian la unnindo' kapuran pangngan, la unnambe' pelambaran bolu, la unnindo' kara kayu nangka' lan tondok, la unnambe' pesanglele bani. Natontong taruk bulaanna la masserong sanda lan tangngana tondok, la sumanduk silele lan te mangkai tarik. Tongkonmo batu rupammu tedong tanda, tedong bonga, tedong saleko, tedong lotong boko'. Ikomo napobayu sielle', to ma'rara takkun, to ma'lite mapulu'. Tongkonmi batu rupanna pudu'. Ikomo tedong naria basse kasalle, la siilang simbuang induk. Balian la sikambi' simbuang kalosi. Bonga la sikambi' simbuang batu, tarongko malia'. Mintu'mi rupanna tedong lendu' tama te tananan pasa', makalima'na. Tampana tedong-tedong ma'kuli' pindan karambau ma'amba masapi, tama te tammuan karambau ma'songgo bisara. Pakinalloimoko tedong maelo tanda, tedong ganna' palisunna, tedong ponno suka'na lempang kalilingna tama rante kalua'. Kamumo ia nene' pendong, to sitiro lindomo Puang titanan tallu. La ma'puduk kerandangkomi kumua kamumo Puang titanan tallu, la umbura'i uai sangpindan mintu' taruk bulaammi diong kapayan-payananna nasilele matua induk, napantan banu karurungan nasilele ma'sompo ma'kepak ma'takia' patomali. Nai untimba gori-gori tang ma'ti. Masiang sambu' tama pasa' tedong kumematu kantun lan mai te tangngana rante kalua'. Rantena to dikasiri' datu lan tangngana tondok, tandungna to dikatumpak ampu lembang lan te padang di to' barana. Makambanni mani ada'na, tammuan tedong kukamalingi manimpa ia mani passalinanna kukamallei. Na tang manda' kupobala kollong tang bintin kupokulambu penawa. Apa kukua, Puang titanan tallu kupa'buangi sanda randanna to samba' batu patoko kupa'palidanni sanda biringna. Sitete malangi naupu' pendaunanna. Natorro balo' te patiran sangka' lan tangngana tondok, torro balo' dao tongkonan, torro balo' lan kombongan masallo'. Nadako ke dako te to limbong lan rante kalua', talumokko lalanta tu mete pa'gulinganta. Tontongkan to ma'rapu la mangngando sangulele langngan Puang titanan tallu. Tapantan rampo lako bangun banuanta tang titodo lentek, tang tiesso kambutu'. Masiang naduang bongi ba'tu piran ke piran tasibayo lindo lako tutunna lalan, tasipeman taperupa lako sadangan kurapakna pentutuan lipu. Tontongki' la siperapian petawa mammi' pela'tek sanda marasa. Tanda tasikna kumua inang tempo umpanene'ta tonna turan to dolota, nadigente' to sangdunduan pindan, sangtimburan gori-gori. Koe masakkeko, kimasakke, masakkeko la malena, masakkeko la torrona. Totemo la tamana aturan. Dirundunan buloi mane' ke dilo'bang siaki' lalan. Katangkinniki' kaleta massola nasang. Padengki' mani narumbu kalungkungna tedong ma'bulu aluk narua tandukna karambau ma'songgo bisara, napotilambammi lamba' bulu saratu'ta. Tatang umpolinomo linota, tang posoemo soeta, tang la untoke'ki' sarro budanta massola nasang lako to ma'rapu tallang, la isangaki' to nalese tedong. Ma'penduanna, dengki' mani to rampo tama rante kalua'. kalua' tapokinallo essun jo mai bangun banuanta. Tapobokong sukka jo mai tadollo ata'ta tama'tesse bundang lan rante kalua'. Disangaki' to ullutu tombang pandadi bolong. La dipasilindoko lindo salamu sola rupa kamalingammu. Ma'pentallunna. Ambai ku translate sidi' to hukum kedua tadi, bahwa barang siapa yang datang melayat dari berbagai tempat, any place and any countries, lalu menimbulkan kerusuhan di pelataran dukacita, maka dia akan dihukum sesuai sanksi adat. Ma'pentallunna, tengki mani te to mamali' rampo tongkon taden kapa'dean, nadengki paruru, da mipokinallo parurummi lan mai pandadi bolong lako bangun banuammi, belanna iammi tongkonni misa' batang rabuk, pampokinallokomi parurummi lan mai pandadi bolong sule lako bangun banuammi, lambi'komi tallu batang rabuk lako banuammi. Dadi anta den paruru, benni ampu sara', napasulei lako puangna. Tara nalai posugi' tu paruru. Bahwa barang siapa yang menemukan barang orang lain tercecer di seantero pelataran dukacita, pemali membawa barang temuan dari dukacita ke rumah kita. Pemali. Kita, kalau kita melayat satu jenazah, lalu kita membawa barang temuan, barang orang hilang yang kita dapatkan, dibawa ke rumah akan menemukan tiga mayat di rumah kita. Mohon maaf, Pak, ini sudah, kami sudah dilanggar tentang menghalangi jalannya ritual. Menghalangi jalannya ritual. Iamo la kupamasiang sambu' tama rante kalua', la kupomabuso palempang tama tandung kalonaran, na lako kita massola nasang, la bangungki' ma'kada tongan, la motokki' ma'tundu maleso. Koe, mirangiraka mekaiyokomi, e? Koe, pissanpa? Ia sauteta, e, bang. Koe, pissanpa? Kata iya, kata iyo tiga kali sebagai alat legitimasi hukum adat dan tidak bisa diganggu gugat. Kurre sumanga'. Pelan-pelan supaya nggak pecah. Tabe' lako keluarga, bersihkan di dalam dolo. Jadi mohon. Mintu' kamu to matuangku. Angkana tomatuangku, inde passaroanan batu patondokan palipangan, palipangan rada' dio mai Tangge' Batu Kianak. Angkana tomatuangku batu passaroananna nene' do mai Kalimbuang Pebulian. Pada tiromi to kamu tomatuangku dolu salialang mi pada bagi. Na iate belanna kutiro, takoko budangki tu umpamulai kumande, mela ke napangandoangki majelis gereja dolo. Dipangata te sara' patunduan ri Puang. Na totemo la sitammukan burana padang napasakka keluarga, kande sia iate mintu'na mangka napasakka keluarga, dipassakkemira Puang napamatoto' batang kaleki, na matoto'kan la umpatarru'i te sara' sia katuoan mikamaseangkan. Denno upa' na tontong passakkemi, tontong payan lako mintu' keluarga, ko mintu' tommi do te padang sirundunan tu napotuona lo iate. Sambayangkan mengkaronto' lan Puang Yesu. Amin. Patarru'mi tu marassanna kumande, sia iatu tang kumandena pa. Bengkanni pesendok bo'bo' mai. Belanna tae' bang te Srikandi mo mengkalodo mai, Srikanda bertindak. Mo kanasa mengkalodo tu baine do. Kupadolo to, kupaindi to. La kusa'bu bangri te miperangi sola nasang. La mipakalolo bangmo ke denni sala sa'bu. Ianna denpa la taranganni, bengkanni mai kipetambanni lako. Taperangi sola nasang belanna den tu sipenduan la disa'bu, mipada male bang mai mennalai, miperangimi, mimale mennalai. Angka tedongna Puang Pomadati to Barana. Angka tedongna Puang Balusu. Na tole sia angka tedongna Puang Balusu. Angka tenona Nene' Rate. Angka tenona Nene' Pappa. Angka tenona Nene' Arni. Angka tenona Nene' Semri. Angka tenona Nene' Tulem. Angka tenona Nene' Titi, batu Mamokke. Angka tenona Papa Rahma. Angka tenona Ne' Marulia. Angka tenona Ne' Bimo. Angka tenona Papa Resa. Bidin Hussein. Bengi Paremo. Angka tenona Nene' Ine. Jo, Po Marsal. Bengi daku Po Bin jo. Angka tenona Ne' Waku. Angka tenona Ne' Kirana. Angka tenona Ne' Era Jack Tondon. Angka tenona Papa Yani. Papa Yani. Inde kami te angka tenona Papa Yani inde. Angka tenona Papa Madel. Papa Madel. Kalau saya Ne' Pika to. Angka tenona Papa Alengka. Batu Kara. Ya, Papa Alengka. Kara, Kara. Kara, pendite. Ini jomai. Oh, ini apa le ane? Lino. Waduh, Miko Lino. Angka tenona Papa Jackson. Pak Jackson. Angka tenona Mama Andri. Papa Nian Bami Sule. Angka tenona Papa Belo. Papa Belo Buntu Lobo. Angka tenona Papa Marulia. Ini. Angka tenona Nene' Bololo. Angka tenona Tabe, kemampuan de, Pak Dolo. Mangkamo disa'bu' tu Ne' Marulia, pa den te misa' jong disura', tabe' lako injoku Ne' Marulia, la kusa'bu' bangmo tu sangammi, sanga injorammi belanna. Papatelli inde pakamisattu. Salaga raka puduk na la sarrimbangi tu mintu' Luliang. Angka tedongna Ne' Kuin. Bisa. Angka tedongna Adri Patiung, batu pangupanya. Kulitnya. Angka tedongna Papa Sandro. Angka tedongna Ne' Wanto. Pak Yosi. Papa Dewi. Papa Dewi, Pak SPG. Papa Dewi. Angka tedongna Tanta Tulen. Masin dito.